Na aeropuerto, polis, grensbewaking y tambe e personal di duana a pone man ariba un total di diestres hoben. Diestres hoben cu nan edad ta varia entre diesocho y trinta aña. Dicon? Pasobra un of dos dia pasa nan a yega for di Colombia, nan a keda Aruba y awe ariba un djanwebs atardi pa nochi tabata cla pa sali pa Hulanda, tur djestres saliendo pa Hulanda, pero a descubri cu e grupo aki tin poco material energetico, manera un energy item, un material energetico cu a reacciona ariba droga. Autoridad no a vacila na momento cu a descubri nan. E personal di Cuerpo Policial di Grensbewaking a cuminsa y bay den accion mesora, cu sosten tambe di e personal di Douane cu a bin cu loke tabata necesario pa haci e pruebanan ariba loke hobennan aki tabata tin den nan poder, cu no tabata poco material energetico pero bastante material energetico cu a reacciona ariba droga. A detene tur, tur pero tur diestres. Ta tin den e promé tèk ku a bai, kuater damita a bai den un dje dogcatchernan. Dos hóben despues a bai den otro dogcatcher. Despues, mirando ku e grupo ta mas grandi, a kohe otro shetenan tambe, a pusha nan den un solo dogcatcher. Maleta, telefon, tur kos nan a konfiská di e hóbennan aki ku aparentemente nan material ku nan ta tin riba nan, ku no tabata un tiki, ta basta. A reakshoná riba droga. A wòrdu entregá e promé seisnan na Departamento di Droga, UGC, ku lo kuminsá ku interogashon i saka afó kiko ta nan intenshon, ki tipo di material nan ta biaha kuné ku ta reakshoná riba droga. E otro shetenan a bai warda di Santa Cruz, kaminda i nan lo wanta nan mientrastanto wak si bo bin ku Richerche pa interogá nan tambe. Òf ora ku kaba ku e promé tèk, bin ku nan abou tambe pa nan pasa e proseso di interogashon. Ademas di esei, mester bisa ku e maletanan, tur kos, avion a wòrdu, tur kos a wòrdu bahá for di e avion e momentu ei. E tèk di e pasashi, naturalmente, nan tin ku bai kore ku e gastunan ora ku nan disidí ku ta bai hasi e kambionan nesesario pa asina nan por ta riba un next flight si resultá ku nan tòg haya nan libertat ounke tur kos ta mustra ku e tèstnan ku a wòrdu hasí a reakshoná positivo ariba droga.